Pagi hari, Raka tidak mau berangkat sekolah. Namun ayahnya berkata, Masalah nggak bakal selesai kalau kamu lari dari masalah. akhirnya Raka pergi. Di sekolah, Bimo kembali mengejeknya. Loh, masih hidup ternyata. Semua tertawa. Sehabis istirahat, Raka pergi dari sekolah. Dan ia sampai di taman. Ia duduk di bangku sambil menangis. Sementara itu di sekolah, Bu Rina sadar Raka hilang. Waduh, Raka mana ya? Sinta panik. Bu, pasti Raka sedih lagi. Oke, semua bantu ibu cari Raka ya. Semua mencari Raka kemana-mana. Akhirnya Sinta menemukan Raka di taman. Jangan pergi sendirian lagi. Aku takut kehilangan kamu. Aku udah gak kuat, Sinta. Kenapa sih aku harus ada di dunia ini? Aku udah gak kuat untuk menerima cacian dan hinaan dari Bimo.